Hemos encontrado al culpable de los incendios de La Pampa. Ahora un ratito estaba a la sombra del eucalipto. ¿Estás grabando vos? Sí. En un ratito va ya la sombra del eucalipto ya más alta. Humo hay. Humo sí, tiene. abajo hay, de eso debería prender. Debería prender solito. Un poquito de viento. Voy a levantar. Un poco la tierra, por lo menos. ¿Qué era eso? El mantel de donde está la comedor. Lo saqué para armar la pieza de ping pong. Está todo pegado con cinta atrás. Pobre bicharraco. Lo voy a dejar porque por ahí si después jugamos eso lo voy a dejar así, ¿no? No arrancó, sí, ¿verdad? Me está saliendo más humo ahora, sí, parece que va a hacer eso. ¿Eh? Que está saliendo un poquito más de humo, va a agarrar, me parece.